أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, муна гьана Рамазан ай гелмеге кёп аз гюнлер къалды. Бугюн жума гюн. Аллагьу Таала бу жумабызны баракатлы этсин, Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Суббота, воскресенье, понедельник, вторник, среда гюн, иншааллагь Рагьман, кёбюсю алимлер эсгереген кюйде, Рамазан ай башланажакъ 16-сында. Уллу гече болуп токътай, Рамазан айны уллу гечеси башлана, алайса гече алда гелеген саялы 15-нчи гюнюнде. О саялы къабурлагъа барма сюеген адамлар 15-инде къабурлагъа барып къутулуп къаларсыз. Тек 100-ге 100 токъташдырып да болмай. Вторник гюн билдирежек. Среда гюн балики болмай буса, четверг гюн деп, иншааллагь. Ну, биз гьазирлигибизни гёрюп къалайыкъ. 16-сында бола деп. Болмаса, 17-синде мекенли болажакъ, иншааллагь. Аллагьу Таала бу Шабан айны бизге насип этсин, муну гьюрматын этип, Аллагьны разилигин алып, гюнагьларыбыз кафарат этген гьалда Рамазан айгъа етишмеге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Ва гелеген Рамазан айда да Аллагьу Таала бизге арив кюйде шону къаршылап, биринчи гечесинден башлап, ахырынчы гюнюне ерли Аллагьу Таала бизге, я Аллагь, тавфикъ берсин, я Аллагь. Гетген жума эсгерген эдик, Рамазан айгъа нечик биз онгарылайыкъ. Не зат этме сюебиз биз Рамазан айда? Не затны биз Рамазан айда къойма сюебиз? Шону олтуруп бир 5 минутгъа язайыкъ. Шонда гьали эсгеремен. Неге тюгюл эсе, бары да зат ният булан, сени башынгда ниетинг болмаса, мен шулай этежекмен деп. Шу Рамазан ай алдагъы йыллар гетген йимик гетип, бир де сени яшавунгда алышынмакълыкъ болмажакъ. Шогъар бек агьамият берейик, къардашлар. Бу жума бир башлап эсгерейим, къардашларым. Бек агьамиятлы зат башлап, Рамазан айыбызны, оразабызны бузмасын учун не затланы биз шариат якъдан билме тарыкъбыз. Бары да хабарлардан, бары да зувап болагъан затлардан барындан алдын бир башлап аслулары. Нечик ниет этме тарыкъ Рамазан айгъа? Оразаны не зат буза? Дагъы Рамазан ай башлангъандокъ бир-бир адамлар: «Къачан бите экен шу Рамазан ай?» Шону ойлашмакъ. Не деп айтгъан Ибну Гьажар рагьимагьуллагь: «Ким умут этсе, Рамазан ай тез битемис эди деп, шо أن زوال رمضان من الكبائر». Таманни этмек деп айтай, умут этмек, Рамазан битмекни шу уллу гюнагьлагъа санала деген. وربما يخشى عليه الكفر. Шо адамгъа имансыз оьлюп къалмакъдан да къоркъунч бар дей. Гьали, масала, Рамазан ай нечик затдыр? Бизин жагьаннамдан къутгъарагъан, женнетге ювукъ этеген, Аллагьгъа ювукъ этеген уллу савгъат. Гьали сени уланынг армиядан гелсе, шу кёп сюеген уланынг, шу къайтарып тез гетемисе деп ойлашамысан? Яда оьлемисе деп ойлашамысан? Ойлашмайсан, неге тюгюл эсе, шону сен бек сюесен. Рамазан айны да герти сюеген адам, къадрусун билеген адам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, биле болгъан буса шу гёрюп, олар умут этер эди, савлай йыл Рамазан ай болуп турамыса эди деп. Шончакъы да уллу савгъатлары бар саялы. Экинчи масъала. Къонакъ гелсе, шогъар аш берме яраймы? Аш салмагъа, сув бермеге гьарам, шо уллу гюнагь, ярамай. О кепде бусурман тюгюл буса да шо гелген къонагъынг, я о бусурман тюгюл чю деп, шогъар да ярамай. Не сув берме ярамай, не аш берме ярамай. Амма булакъдан барып ичсин, сюе буса. Базардан барып оьзю алсын ашны. Гьали бола бир-бир рабочийлери бар адамлар. Ораза тутмайгъан, намаз къылмайгъан, яда бусурман тюгюл. Аш берме ярамай деген заманда, шо сен алып, магь деп ашама бермеге ярамай гюндюзюнде. Амма, масалан, ишлейген адамларынг бар, холодильнигине алып гелип саласан бир жумагъа болагъан затны. Сюйсе гече ашасын, сюйсе эртен ашасын. Оьзлеге гюнагьы. О ярай. Амма къатынынга чай тёгели булагъа деп, картошка къызартып берели деп, шу исси ашны гюндюзюнде этип берме ярамай. Шо гюнагь зат, къардашлар. Сонг да ораза тутгъан гьалда сапаргъа барагъанлар бола. Сапарда оразаны ачма ярай. Нечик сапар? Эгер 80 километрден арек буса, намазны къысгъартма ярайгъан кюйдеги сапар буса, 50-60 километрге бара буса, оразаны ачма ярамай. Бирдагъы бир зат. Сапарда оразаны ачма ярай, эртен намаз чакъыргъынча алдын сен ёлгъа чыкъгъан бусанг. Намаз чакъырып, ораза тутуп, уьйде сонг чыкъсанг, ярамай. Уьйде вакъти ораза тутсанг, ёлда ачып къойма ярамай. Бир сапарын ачма яратагъан бир гьалсыз болуп, болмайгъан болуп, олай узру болса, уьйде де ярай. Сапарда ярай деген заманда, сапарда турагъан кюйде сен ораза тутдунг. Эртен намаз онда чакъырды. Шо вакъти сюйсенг тутасан, ола къаркъаранга къыйын тюгюл. Мен шу зувапны оьтгерме сюймеймен десенг, тутсанг, огъар етеген бир зат да ёкъ. Неге тюгюл эсе, бир гюн Рамазан айда оразангны ачсанг, сав йыл ораза тутсанг да, шо бир гюн Рамазан айда тутгъан оразаны зувабына етишмес дей. Сонг дагъы да, даим сапардагъы адамлар бола. Гьали ари ёкъда бизин заманда дальнобойщиклер, камазистлер даим ёлда тура. Шолагъа оразаны ачмагъа ярамай. Неге? Оланы о ораза деген зат тайып къала олардан башындан. Даим сапарда турагъан адамгъа, къаркъарасы уьйренип де къала олай адам сапаргъа. Уьйренмесе, болма да болмас эди олай сапар этип. Олай адамгъа ярамай деп айта. О кюйде къыйын иши бар адам бар. Уьйде тура буса да, даим къыйын иши бар, гьар заман. Шо адамгъа да оразаны ачма ярамай. Изначально ачма ярамай. Тутмай къоймагъа. Амма оразаны тутуп, шолай адам не этме тарыкъ? Тута оразаны. Гюнню тюгюнде потолокларда ишлейгенлер бола. Бек къыйын болгъан заманда ачма ярай. Амма бир зат бар. Яшаву шо Рамазан айда ишлемесе де юрюй буса, Акъча кёп къазанма сююп бара дагъы да шо Рамазан айда. Шо адамгъа оразасын ачмагъа гьарам бола. Неге? Сен кёп тамагькарлыкъ этип этесен ону. Бир адам йылда бир керен санаториягъа барабыз деп, бары да ишлерин къоя. Шо къоймай чы бары да ишлерин, ачына оьле буса. Шо яшавум юрюй, алгьамдулиллагь, бир ай отдыхать этемен деп бара. Рамазан ай къадрусун билегенлеге минг керен, миллион керен бек тийишли, оразасын ачдырагъан кюйдеги иш буса, Рамазан айны таравигьлеринден де оразасын ачдыра буса, шогъар къоймагъа шо ишин бек тийишли, къардашлар. Азына иманы юрегинде тербенеген адамгъа. Гьали авруйгъан адамны уьч масъаласы бар. Авруйгъан адамгъа оразаны ачма ярай дегенде, азына башым авруй, яда настроениям ёкъ деп ачып къойма ярамай. Ола, магъа шу зарал боламыгъай, гьалигине йыгъылып къалажакъман дей буса, шогъар карагьат бола оразаны ачмагъа. Амма магъа мекенли зарал бола, мен гьали йыгъыламан. Шогъар ораза тутмагъа гьарам бола. Гёресиз, Аллагьу Таала динде адамгъа зарал болагъан затны айтмагъан. Сен мекенли билемисен сагъа зарал болагъанны, гьарам бола ораза тутмагъа. Амма ола зарал да бола деп де эсинге гелмей, ачып къойсанг, шо вакъти сагъа оразангны ачгъангъа гюнагь да бола, гьарам да бола ачмагъа. Неге эте оразаны? Кёп адам инжинегенлер бола, унутуп къалдыкъ. Шафии мазгьабда негети шулай. Маркача намазда оразангны ачгъандокъ, тангалагъа негет этип къойма ярай. Мен негет этдим, унутмасын учун шолай тийдирип уьйренсегиз, оразаны ачгъандокъ сув булан, мен негет этдим тангала ораза тутма десегиз, шо, иншааллагь, унутулмас. Шо негет этмеге ярай гече ортада да, эртен намаз чакъырмагъа 2 минут къалгъанда да. Шо вакъти этип къойсанг ярай негетингни. Негет аслуда юрекде болагъан зат. Тил булан айтмакъ сюннет, айтдыммы, айтмадыммы деп шекли къалмасын учун. Гьатта сен гече 12-де туруп, гьали бир стакан сув ичсенг, юрегингде, гьа, тангала ораза тутма тарыкъман, сувсап болмасын, ичемен деп ичсенг, шо да негет. Амма сен таравигьден гелип ятып юхладынг, гьали туражакъман деп, тургъанда негет этермен деп, эртен намаз чакъырып къойду. Геч болдунг. О вакъти негетинг саналмай. Шо гюн не этме тарыкъ? Гьа, бугюн геч болдум деп, ашама да ашап, бары да затны этме яраймы? Бир де шо ораза тутгъан адам этме ярамайгъан затланы бирисин де этме ярамай. Ашамай турма тарыкъ. Тек оразасын артда тёлеме тарыкъ. Шолай болуп къалса, не этме тарыкъ? Шогъар да бир ёлу бар. Уьч де мазгьабда биз айтагъан кюйде. Амма Малики мазгьабда ихтияр берген, Рамазан ай гелгендокъ биринчи гюнюнде мен негет этдим савлай ай, Рамазан ай ораза тутма Аллагь учун деп. Муна гьали шу ерде негет этсегиз, шо да болуп къала. Унутуп къалсагъыз да, шо запасной вариант йимик, шондан негетигиз саналып къала оразагъа. Мен негет этдим савлай ай, Рамазан ай тутмагъа деп. Рамазан ай гелген сонг этерсиз. Гьали де гелмеген Рамазан ай. Сонг да къусмакъ. Иш этип къусса адам, оразасы бузула. Амма оьзю билмеген кюйде къусса, оьзюнден ихтиярсыз, шогъар ораза бузулмай. Тек авзунда къусгъан заманда ашувакълар къалса, шону авзун чаймагъа борч бола. Шу къурсагъындан чыкъгъан зат авзуна аш гелип, къайтарып шону биле-биле туруп ичине ютуп къойса, оразасы янгыдан аш ашагъанда йимик оразасы бузула. О саялы къусгъан адам тез авзун чайма тарыкъ. Сонг да ким къатыны булан болуп къалса Рамазан айда, ону иши кёп уллу банкрот. О адам кёп уллу гюнагьда бола, тёлеме де тарыкъ. Шо бир гюнюн 2 ай, 2 ай бир де ачмагъан кюйде ораза тутуп тёлеме тарыкъ деп айта. Бир гюню саялы. Арада бир гюн ачып къойса, янгыдан башлана шо. Шончагъа да Аллагьу Таала гючлю такъсыр этген. Эгер савлугъу болмай буса ораза тутмагъа 2 айгъа, о вакъти этилеген кафаратлары да бар. Имам билип, эшитип къалса шолай болгъанын, шогъар тазир де ура. О саялы къадиге гелип айтмагъыз, шулай болуп къалды деп. Шулай болагъанлар бола, шулай деп айтма ярай биревлер. Имамгъа айтса, имам урмагъа борч бола, шариат закон бар буса, тазир бермеге. О саялы любой гюнагьны сорай бусагъыз имамгъа, шулай сорайгъанлар бола деп айтыгъыз. Мен этгенмен, булай суруп тургъанман, Аллагь сакъласын. Сагъа бар халкъ шагьат этип турасан. Сонг да о кепде адам оьзюню шагьватын чыгъармакъ. Айрокъда жагьил вакътилер бола. Къатын алгъынча авру, оьзю оьзюню авраты булан ойнап, шагьватын чыгъармакъ. Шо да оразасы бузула, уллу гюнагь да бола, сонг тёлеме тарыкъ. Амма оьзю юхлайгъан еринде, тюш вакъти юхлап къалды. Шайтан алдатып къойду, оьзюнден ихтиярсыз. О адам, шо билмей къусгъан адам оразасын ачмайгъан йимик, шо адам да оразасын ачмай туруп, чайынып къала. Бир-бир адамлар гече къатыны булан ятып, ювукълукъ этип, киринмеген кюйде эртен 4-де, 5-де туруп къала, эртен намаздан сонг. Оразабыз боламы, болмаймы деп бола. Бола. Оразагъа, ораза болгъунча алдын этген затларынг о асар этмей, бир зат да этмей. Гьатта киринме борчлу кюйде къалсанг да, тюш болгъунча къала къалсанг да, оразанг бузулмай. Тек оразангны берекети болмай. Болгъан чакъы тез чайынмакъ. Амма чайынмагъа геч болуп къалдым деп ораза тутмай къоймагъа ярамай. О кюйде гьарам бола Рамазан айны гюндюзюнде, гюндюзюнде. Кёп адам инжине, билмей шуну. Гечесинде де ярамай деп тура. Къатынын оьпмеге яда тиймеге. Шолар гюндюзюнде оьзюню шагьватын сакълап болмайгъанлагъа дагъы да уллу гьарам бола. Шагьваты къозгъала буса. Амма къарт болгъан вакътисинде, оьпген булан шагьваты къозгъалмайгъан вакъти, шо вакътиде де карагьат бола. Бу уллу къоркъунч Рамазан айны алдында бир жума къалып турагъанда тез-тез алгъасап жыйын этегенлеге, о жагьил уланлагъа, бир-бирине гьашыкъ болуп тургъанлагъа. О саялы гьали болгъунча чыдагъан 20 йыл, бирдагъы бир ай чыдаса, кёп яхшы бола. Шогъар тергев бердирсегиз, яхшы болур эди. Гьаллангъа да алгъасап бир-эки гюн къалгъанда да бола. Ойлашма тарыкъ чы о жагьиллени. Сонг да оразасын бузма болагъаны бар. Ораза ачылгъанда да ярамай буса, къатын алмай къояр эди олар. Шолай англап гетгенин савай чыдагъан тамаша. Гьа, ораза олай гече ачылгъанда, гече ярай, мен битгенде де ярамай деп. Шолай англамай, бир ай тургъан неме, нормально. Дур, дур. Бола, шо саялы айтаман. Билмейгенлер бар, сав ай ярамай деп. Шо бек къыйын положениеге тюшюп, ярамай деген кюйде этме де этип, гюнагьлар да къазанып. Сен шариатда бир зат бар. Сен бир зат ярамай дей туруп этсенг, гьали шу ярамай мугъай деп этесен башынга. А самом деле о ярай. А сен шу ярамай деп этген саялы гюнагь болуп къала Аллагьу Тааланы янында. Неге сен Аллагьгъа биле туруп асси боламан дагъы деп этесен шону? Ярамайгъан зат этемен деп этесен. О саялы билмейгенликден де геле кёп бала. Сонг авзуна сув алмакъ. Ораза тутгъан адам. Ярай. Тюш болгъунчагъа чаймакъ. Алмакъ деген ичмакъ тюгюл, алмакъ, авзун чаймакъ. Тек лап теренге йиберме деп айта шо сувну, авзунгда къалсын. Тюшден сонг да ярай. Тек тюшден сонг боламысан сакъланып, сувну авзунга алмай къоймакъ яхшыдыр деген. Авзундан гелеген ийис малайиклер де сюе деп айта. Аллагьны янында да бек шу арив духиланы, мисклени ийисинден яхшыдыр деп айта Аллагьны янында. Сен шогъар чыдап якъланмакълыгъынг. О кюйде танавуна сув аламыса да, о кюйде, шунда англадыкъ, киринмеге де ярай. Оьзенде киринсенг де ярай. Амма болгъан шо вакъти сен борч киринив тюгюлмюсе, олла салкъын болайын деп гирип киринсенг, танавунгдан сув, яда къулагъынгдан, яда авзунгдан сув гирип ичинге гетсе, оразанг бузула. Тёлемеге тарыкъсан, бузула. Амма борч киринив бар чы биз айтагъан. Борч киринивге киринемисен, шо вакъти билмей гетип алгъан затгъа гечиле. Амма сюннетге сен тарыкъ тюгюл эди, оьз-оьзюнгню рискге салдынг. Сюннет киринивге башынгны чоммагъа зат ёкъ эди чи. О вакъти билмей гирип гетсе, оразанг бузула. О саялы денгизге барагъанлар, ярай чы деп бу пляжгъа барма ярамай. Гёрюнюшю оразанг да къалар, амма гьакъыкъаты оразангны бир заты да къалмажакъ онда барса. Гьалиги денгизлеге. Бир айрыча ерге тайып алмагъан сонг. О кюйде тютюн, папирос да ярамай. Ашайгъан зат ёкъ, ичеген зат ёкъ деген булан. О кюйде сюннет бола, ашап тойгъан бусанг да, эртен туруп, бир къуртлап сув ичемисенг де, сув ичмек де сюннет Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны. Бир-бир адам бар, гече ашагъанман деп, аш болмаса, намазгъа турмаса да ярай деп, намазын да гече этип де къоя. Шо аш багьана булан кёбюсю тура. О кюйде сапардагъы адам, булар билмесе ярамай. Сапардагъы адам уьйге геле къалды. Оразасын ачгъан эди сапардаман деп. Уьйге гелгенде, мен ораза тюгюлмен деп ашама яраймы? Шогъар да ашама ярамай. Шо уьйдегилер булан, шо юртдагъылар булан бир болуп къалма тарыкъ. Тек ораза болмай дагъы, шо гьюрмат этип Рамазан айгъа. Шогъар сюннет бола, энни гьарам да болмай уллу гюнагь. Эдебин, гьюрматын юрютсе, Аллагьу Таала иманын артдырар, оьзюгер де баракат болур. Амма сапарда ораза тутгъан адам, сапарда оразасын ачмагъан эди, тутуп тура эди. Уьйге гелгенде, я, мен сапарда эдим тутагъанда деп, уьйге гелгенде ачып къоймагъа гьарам бола. Тутгъан бусанг сапарда, уьйде ахырын ачма тарыкъ. О кюйде яшланы ичиреген къатынлар, айлы къатынлар оразасын оьзлени чархына зарал бола деп къоркъса, ачмагъа ярай. Шо тёлеп къойса бола. Амма яшына къыйын боламы экен деп, яшына къыйын боламы экен деп, мекенли тюгюл, боламы, болмаймы. Шолай ачса, оразасын тёлей ва кафаратын чыгъарма тарыкъ шо гюн ачгъанына. Аз затлар дагъы о. 650 грамм будай шо гюнню. Яш саялы ачамыса, яшгъа сют тарыкъ деп ачамыса. Узакъ да болду насигьат, къардашларым. Гьали насигьатлар айтып йиберсем, иншааллагь, гетген жумадан биз англадыкъ Рамазан айгъа нечик онгарылма тарыкъ. Аллагьу Таала, я Аллагь, тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Иншааллагь, дагъы да эсгерербиз Рамазан айны. Аллагьу Таала шюкюрюн этегенлерден болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амма баъд. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.